Ningkan thomkep ajak keng pen kedam vote kechokdam Badong Center along kevangji Assam Assembly kilik ahut pen Langtukthepi arat methang center Langtukthepi alongsi vote chejok-ik longpo. Langtukthepi pu arong nanglitum arjulong-ik hurlo tema. Labangso arong along helo Nokbe Thong Teron akai alamo asimsap pen non pu anta phurkimo along kedo cheraplok. Labangso arong pulote Langtukthepi aronglo. Bangso arong kedo adim lake Amreng constituency arlo alongsi kedo. La-anchot kali, ihin anat pen jongsi langdamlo pulote Soplit Umchira alongri angkang alongsi kedo. Langtukthepi pu labangso arong keseng alam le langdam pulote district kehangji alam madu ta halaso a-ove akai ahut kachethan kavelang alamlo. Bonta don atum vote kejokji adim avarsai avelang. Bangso pen ajok kilometer phli sose ajak kahelo Badong alongsi vote jokdambom. Ningkan phokep sose aningkan gari motor avarsai le pulang ma. Alanglitum keng pen kedam kachepaduk thektik pensi aphongtin kilik ahut sita vote jokdamlo. Lapuson apor ahut isi pen isi akai a-ove vangbom dambom pen pining 2024 aningkan ansi labangso arong aphan polling station ledamlo. Birta ateng ke kevangji 2026 aningkan Assam Assembly kilik ahut pen alanglitum methang arong along amatsi vote chejok longpo. Labangso alam Langtukthepi arong along inut rat asai klembang Barilong Terang pen Karbi Anglong Live Executive Editor Rongbong Terang aphan kepachinipon alam lapuson henlo. Neli media athengno along kevang nangkok alamthe lapuson henlo. Kedamtang ningkan phokep ajak aningkan Badong along an nelitum paledam pen vote jokdamlo. Pini ladak media athengno kevang alamthe lason henlo. Nelitum Langtukthepi a-center, don 92 ahemtun do. Laso angbong pen nelitum kedamtang akesung alamthe lason henlo. Itum ningkan phokep kedamtang meli election an ke ningkan phokep lo, Badong PS along jokdam lep. Wing alongsi jokdambomlo. Lasi pini arni abangke nelitum ladak Bharatiya Janata Party, nelitum a-homosti Amreng homosti EM Dina Terangpi nangkebor-idun nangkelangdun pen ajoine pini ladak Langtukthepi along sitame PS akimi, 125 a-number an longponlo. Lasi nelitum Langtukthepi arat sitame pini an abangke. Labangso alam ahok tema don atum bonta apor ilitum angjir Sangpi EM Rina Terangpi akanghon ajoine pensi pini arni Badong an kedam nangji alar methang ahem thekup along amatsi vote chejokpon longpo. Labangso angdeng rat ahirjume kelong abangke alangli alongta pedonang. Center isi avaikang arat kedamtang apor akesung angbong pini arni hem thekup along amat vote kachejok longji labangso abirta kelong pen ning karong amekri abangsi pini ko-an lonelo pusi Karbi Anglong Live arat aphan pachinipon. Tang kesung lason henlo, nelitum Badong PS along vote kejokdam aphi nelitum dak don thom arat anerlo vote jokdam aphi hem kakuruk atum dosi nelitum penan la don thom ahormu hortar kalukson dolo. Lasi halason pen nelitum rong dak center si chingvaisi nelitum ta PS nangji pu mathasi chingvai pensi pini an abangke nelitum kehang ateng pen sorkar atum nangklempilo, lapen nelitum pini an abangke longlo, si dak Langtukthepi arat abang an sitame ning arong. Ahokpet labangso center along pen Badong along vote kejokdam cheng ahut don thom bak aphai vetlang. Tangte rong pen vote kejokdam aphi akesung ason kopipilo kachetong. Damtang lapu-an aningkan apor Badong a-PS along vote kejokdam kachepadukpon angbong non emethang ahem thekup along pini pen vote kejokpon long avarsai kelong aputhak Langtukthepi arat aning aklong alamthe Karbi Anglong Live aphan kopi asonlo nangkapachinidun. Badong nangjaponlong ke nangtum methang arong amatsi vote chejok longpo, ning arong ma? Oh, ning arong-iklo. Ke methang school hem along chejok-iklo po. Non Badong dam jokpo nelitum ta. Ani? Oh, churu lo. Ruling party atum nangcherap ajoine kedamtang Badong pa-an lone kakosto ningkan pa-an lone kahela dunon pining pen mo 2026 ke MLA election ke dak si ning arong. Ahin pen ning arong lo. Chedon lo. Ai, ai. Nangli ahin pen putha. Lason athaksi neli ahin pen ta ansosi ning arong kachipidun thulo. Lasi kadokave non kevangjilang anta ilitum un-an abangke methang ajaga te methang arong, methang hem tikup alongsi ilitum vote chejok longpo labangke ansosi itum Langtuk Thikpi center aphan ta choningrilo, ilitum klem pame nangpo, dam pame nangpo. Nangli ahin putha. Neli ahin ta laso aphuthak neli ning arongpiklo. Vote kejok long aphuthak. Laso dak vote kejok long apot ke nelitum neli dedelo rat atum anta labangso aphuthak ning arongpet. News report Rongbong Terang, Karbi Anglong Live.